И ши да Беки бохуш волчун ненан ваша ву. Сан хетарехь, и ши да оцу Алдар генерал Пьеро бохуш волчуьнца тӀом беш заман чохь да вийна, ши бер дисинчух тера ду хӀара, ши да а цхьаъ хилла боху ненан, йоӀ-кӀант долуш. И кегий нах оцу Алдахь летта, царех имам Мансур Ушар-МӀехье хьалхаваьлла а волуш. Оцу меттигехь леттачохь дукха алдахой а байина, эццигехь хӀинца а и кешнийн церан оцу меттиге тӀе кхоьллаш йолу лаьтташ ду баьрзнаш. Оцу меттигехь Ӏийна бу дешнийн лом чуьра охьабаьхкинчул тӀаьхьа ГӀуйда коьртера сехьабой бан шаьш. ТӀаккха оцу меттигера Ермолов бохуш ву, хилла цхьа генерал. Оцо йохийна и меттиг. Юха цу заман чохь тӀера и да велча, и ненахой гихтар хилчахь тера ду-кх ши де. Цара шайн йиша а дӀайигна, хӀара ши бер дӀадигна-кх. ДӀа а дигна, оцу меттигехь дас хӀара хӀокхунна эцна цхьа бекъ хилла, и бекъ Ӏамош хилла, кху кара Ӏамийна цо и бекъ. Жи болуш дуьйна дӀа, юха ден дисина герз хилла, мажар тохкалуш хилла-кх цу заман чохь цхьа тоьпаш. Иза турри хилла цуьнан. Юха хӀокхуьнан ден доттагӀа а волуш хилла Теркйистера цхьа воккха цхьа накъост. Муха 12-13 шо кхаьччахьана дуьйна дӀа, оцу шен волуш волчу ден доттагӀчуьнца долуш долу гергарло хӀокхо дӀахӀоттош ца хилла, цо хӀокху шен доттагӀчуьнца санна, лерар болуш хӀокху кӀантаца иштта схьавогӀуш хилла. ТӀаккха хӀара кӀант хьере-хьатӀаре воцуш, осал воцуш, герз, и шен ю бохуш йолу мажар топ, хьакхар-хьокхий цӀена лелош, и тур карахь, хьийзо, лесто Ӏамош, хӀайта аьлла жимстаг хуьлуш хилчах тера ду-кх и, говрца а хьуьнар а къовсуш. Говрца хьуьнар къовсар бохург хӀун ду, ма йоьдда йоьдуш йолуш йолу говран тӀе ирхӀуттий хохкуш, тӀаккха цул дехьий-сехьий тур ластадой, тур тухуш, говран чу кӀел дӀагӀо волуш, тӀаккха иштта бан вовшах леттачу заман чохь хьо тоьхна вожийна а моттийта, цхьа ког луьйтий чу а бохуьйтий, важа ког оцу меттиге, цуьнан мулк юй, оцуьнца нес бой, дӀа а тосий, карш ца карча тӀера тур тухуш хилла-кх цо. Юха хӀокхунна езаелла-кх эцна лулара цхьа зуда. Зуда аьлча йоӀ. Езаелча хӀинца цунна тиллинарг хӀун цӀе ю ца хаьа суна, дага ца йогӀу. ХӀокхунна цхьа ца езаш цӀе а тиллина, иштта-иштта хӀун динарг, мин динарг, ну, йоӀ хаза хилла. Иштта, ну, деа-пхеа шарахь тӀаьхьа йизина-кх и. 12-13 шо кхаьчча, хӀара хилла юха, ну, кхин а мел йойла, кхин а мел йойла, хӀокхунна хӀара ша шена, ша чем хуже других бохург санна, муха эр ду, самолюбие юй, и са яьлла йолаелла, ну и под конец, шех и ца ешийла хиъча, цо хӀун дина? Редкость посещения её. ТӀаккха и ю аьлла, цу заман чохь белхий беш хилла, хьаьаш тиллош ши, поппарш лелош ши, тӀаккха сиэрмаш, ловзарш, зуда ялийчий, оцу меттиге воьдуш ца хилла и, шен ден доттагӀа волчу а воьдий, схьавогӀуш хилла-кх, шида хилла и. Юха оцу шидас хӀун дина? Хьа цӀа а веана, цӀахь Ӏаш хезна-кх хӀокхунна, уже жимстаг хилла, лет 22, 23 долуш. Оцу заман чохь КӀамаьрша Цама хилла, юьртан гонах Саьрмик Бижан хилла. Цу заманчохь оцу Теркийн стешкахула, оцу гӀамаршкахула а хуьлуш хилла кхин текхаш йолуш йолу и андийра, яккхийра и хӀуманаш. Йо, бижан болуш болу и Саьрмик, иштта Теркийн стехь Саьрмик Бижан вахана дина, иштта къаьхьа къемат де хилла, нехан ялташ довш ду, цхьа а и болуш, цунна улле ван ваьхьаш вац, туда-сюда бохуш, хӀокхунна дагадеанарг делахь веза ша цига вогӀехь. Ну, ша шена зер хир ду шена бохуш дерг санна дерг хилла, хӀунда аьлча яхь йолуш хилчах тера ду шида. ВогӀанера воккха стаг волчу, шен ден доттагӀа волчу. Ӏа, ша кхаьре хабар дуьйцуш, кхана малх чу буза а боьлча, малх буза ламаз дина а боьлча, тӀаккха хаттар дина хьо шен ден доттагӀчуьнга. ХӀинца цӀе а хаьара суна цуьнан, йицъелла, хӀунда аьлча ас уьш дагахь ца латтийна, цундела. И возраст не тот, чтобы память сохранился. ТӀаккха аьлла-кх цо, иштта Саьрмик Бижан бохуш ма хезара шена, хӀокху меттигехь муха, хӀун ду и? Нах цхьа а вац жима стаг, яхь йолуш верг, дерриг теркийстхой, со къонах вуй, со къонах вуй бохуш дукха ма бара, къонахий бу бохуш берш. Цхьа а вац хӀокху меттигехь? ХӀан-хӀа, цунна тӀе ваха ваьхьаш стаг вац, аьлла цо. Ба, иштта оцу меттигехь цхьа гӀундалгӀеш ю оцу Теркан йисте йойла. Оцу гӀундалгӀеш юккъехь бу и. ТӀаккха де дохадала доладелча, иза иццахь долучу заман чохь, шок тохий, и гӀундалгӀаш дӀаса а тохий, Ӏаха а Ӏахий, хьалагӀотта иза, хьала а гӀоттий, хӀуьлла вайн телефон бохург муха бу, оцу кепара ирх а боьдий, дӀа а, схьа а хьожий, юха кхано шен хи тӀе а боьдий, оцу хи молий, хи чохь керчий, иштта схьабохуш бу оцу меттиге. Вац, вац, дика ду. Муха тӀе воллур ву, мичахь воллур ву? ХӀун ду, мила ду? ТӀаккха охьа ден доттагӀчун хӀара зуда яьлла волу жима стаг хилла, тӀаьхье а ца хилла, ненан цхьаъ бен а ца хилла, хьалхе да воцуш висина а ву хӀара ши бер. ТӀаккха цу заман чохь ярмалтехь хилла ца хилла ца хаьа суна цуьнан йиша, Дакин нана. ХӀинца тхо шун йишин бераш ларлуш ма ду, оцу ши де схьадолуш ду шу. ТӀаккха, делахь, шида, шена-м хьо цига воьдийла ма ца лаьара, Ӏаллай ваддай. И дехар ма де шега. ХӀинца нахана хуьлуш ницкъ бу. КӀамаьрша хан ю, довш лаьтташ ялташ ду. И ма аьлла шега, ша ца вахча Ӏийр вац аьлла шица тӀаккха. Делахь хӀета, цуьнан цӀog долчу агӀор ма гӀолахь, хьожа боьха хуьлу хьуна цуьнан. Цо и хьожа хеттачу адам хьере хуьлу хьуна. Ша лелорг хӀун ду ца хууш хуьлу хьуна. Бохуш, иштта хьо оцу меттиге дӀахӀоьттича, хьо меттиге дӀахӀоьттича бохуш. Хьехар дина-кх цо. Дика ду аьлла, и хьехар схьаэцна. Кхана Ӏуьйранна и де дохадалле йолуш йолчу заманна оцу шега аьлла йолуш йолу и ориентир юй, оцу меттиге дӀавахана шида. ДӀа а вахана оцу меттигехь тӀаккха. Оцу шен говра аьлларг деш хилла цуьнан. Шаьлта дӀакховдийча, хьаяккхочуьра шаьлта аьлча, цергаш царна хьайоккхуш хилла. Юха уьш тӀех йолуш йолуш, йоӀ коьртара йолу схьаэца аьлча, схьа а оьций, оцу йоӀе дӀакховдош хилла. Болуш царна схьа а доккху. Иштта Ӏамийна хилла-кх цуьнан карахь. меттах дӀа ма ялалахь аьлла, цунна команда а делла цо. Оцу меттигера тӀаккха хӀун дина? Вахана хӀара топ нийса тухуш вара ша аьлла цо. Жимош дуьйна дӀа и топ тоха, амма и нийса тухуш вара ша. Йо, оцуьнан муьйра тӀера хьалхара мух юй, оцунна тӀе юьхьиг а йиллина, приблизительно хӀокху хазехь хьалахӀоттур буй, и хьалагӀоттушехь ша топ тухур ю цунна бохуш, и Ӏалашо а лаьцна лаьтташ хилла кхера. Лаьтташ волуш волчу йоккхунна тӀаккха хӀун дина? Цо ма-баххара де дохадала доладелча, цхьа урд доххал, это где-то метров 40, 45, и гӀундалаш дӀаса а тоьхна. Ӏаха а Ӏаха. Хьалабала болабелла, газанал бара цуьнан корта, газан корта буй, оццул корта болуш хӀума яра боху. И хьалйоьддушехь иза, адам дегӀий нислуш барамехь, ша топ тоьхара цунна аьлла шица. Топ тоьхча гӀап аьлла боьжна тӀекхеттийла хиъна хӀокхунна. ТӀаккха охьабоьжна дукха хан яьлла, юха а хьалагӀоттуш хилла, хӀокхо юха а юьйлаелла, шолгӀа и топ тоьхна. ШолгӀа и топ тоьхча, тӀаккха хӀун дина? Кхин хьала ца гӀоттуш бетталуш хиллакх и. И оцу меттигехь и бетталуш болуш, хӀинца цуьнан цӀога долу агӀой, и корта болу агӀой бохуш, шен киснара схьа а даьккхина, йовлакх мира а лаьцна, цуьнан хьожа юй, и хетийта. Тур а даьккхина, тӀе а вахана йоккхо, исс дакъа динарх цунах. Хетий? Мел боккха бара аьлча, хьо телеграфный столб буй, оццул буй те аьлла. Иштта беха, это где-то метров 5-6. И томма а хилла, онда хӀума а хилла, хилла. Иштта болуш болу и саьрмик. Цо оцу меттигехь и тур тоьхна, тоьхна цунна и исс дакъа а дина, сиха юьстах а ваьлла, тӀаккха шен тур оцу гӀамарла а хьокхуш, дина а дина, и тур тоьхна, эццигера цхьа вурх а баьккхина. Оцу шен туьре хьогга царна кӀаг а баьккхина. ТӀаккха шен киснара и мерхох йовлакх оцу буьххье а дихкина, путь свободный, некъ маьрша бу аьлла. И оцу меттиге чу а йиллина, и шаьш тесна долуш долу латта кога царна чӀагӀдина, цигара схьавеана. ТӀаккха схьавеача, хӀокхуьнга ладоьгӀуш хилла де доттагӀа. Ӏаш волуш волуш цо, хӀара гуш ваьлча, чӀогӀа самукъадаьлла. ХӀун хилла хьайнех? И цхьаъ дӀабелла ша кхин юха, важа юха ца бахьа аьлла йохо. Бела, бела. Муха хӀун дара, муха дира? Хьадийцахьа а. ХӀокхо муха дира? И хьалабала бевллара, ша топ кхоьссира, и тӀекхийтира, аьлла, по-простому цхьа дайдитинарх. Дуьтуш хилла, ахӀа. Иштта вуьшта Ӏаллай вадда. ТӀаккха чохь оцу воккхачу стеган кӀентан бераш хилла дӀасадоьдуш. ХӀинца а цара арадаккха дезий хьуна и гӀуллакх? ТӀаккха цара сийлахь ма ду. Тхоьга веанчу хьешо вайн юьртан гонах бижина болуш болу саьрмик бина. Оцу меттиге гӀуллакх боьхна. Кхана шайн хӀун неӀ динарг ала. Оцу меттиге гӀо боху цара, Ӏаллай вадда а. И тайпа и болх бина. Юха юьртах дӀадаьржина-кх и. ДӀадаьржича, тӀаккха кхин цхьа вукху стаг хилла хӀокхо аьлларг дош хеташ, хӀокхуьнгахь доьналла дуйла а хууш. 16-17 стаг шена тӀаьхьа а волуш, и хилла кхаъ чу керта вохуш. ХӀара шиъ цу заманчохь муха хилла? ХӀара поппарийн уче хилла, цу тӀе хи а доттий. И шел а йой, оцу тӀе истанг а тосий хилла, чечакх йолу истанг олура цунна. и чешах хилча тхо истанга тосий, оцу тӀехь шаьшшинна эцу хьасаб бохуш Ӏаш хилла. ТӀаккха оцу воккхачу стагара дӀахоьцуш ца хилла, цуьнан шеца самукъа долийла а хууш, шида цуьнца Ӏаш хилла. Оцу меттигера хьабохуш болуш болчу цара, койх чу яха ма веллинехь, «Во шида!» — моттийна. «ХӀун боху?» ХьалагӀаьттина уже, он молодой, а эти старики. «И моьлкъа бийрий хьан?» — аьлла. Дерриг цхьаъ дӀа ма баьлла, оцу меттигера ша кхин моьлкъа оцу метте ца баха аьлла, йоккха. ХӀа, хьан дуьло? Кхана Ӏуьйранна шайн кӀамаршца дӀагӀо боху ара нахе. ХӀинца паргӀатдаьлла шун меттиг. Эццага иштта, иштта ду, иштта, иштта ду цунах. И бахкалуш, ца бахкалуш хьожуш хилла, дӀакъовла безар бу, Алла ваддай бохуш ду. Иза юкъе даьлла. Йо, кхин оцу буьйсанна хӀокхуьнга цхьацца хеттарш деш, юьртара нах а гулбелла. И буьйса дӀаяьлла, я хир, йо, Ӏуьйранна деш йоьлху юьртах ваьлла, цӀа вогӀура ша. Ихтахьаш хилла хи цу заман. ХьавогӀуш хилла, хьавогӀуш волера. ТӀаккха хӀара тӀаьхьа йиш волу йоӀ. ХӀара тергам еш хилча тера ду. ХӀара говр тӀе ма хиънехь, говрахо кечам ма йолийнехь, Ӏуьйранна хи мало хи тӀе вогӀур ву оцу меттиге, ша хи эца гӀур ю аьлла. Яхна кхочуш хи эца хи тӀе. Хи тӀе яхчи, хӀара кхин вист ца хилла, цуьнга а ваша шен хи оьцуш хилла. ТӀаккха: «Ва шида, хьо хьалхалерниг ма вац, ва и хилла, ва важа хилла. ХӀунда вац ша хьалхалерниг? ТӀора леринаг ву-кх ша. Бер долуш дуйна дӀа ша ма-хиллара ву-кх ша», — аьлла йоккхо. «АхӀа, вац хьо», — аьлла. «Ну, вацахь, вац, хӀун дийр ду тӀаккха? ХӀинца хьо стенга вуьйш ву? Сайн цӀа вуьйцуш ву-кх, дешийла. Иштта оцу меттиге юьрта кхочур ву со цигахь. ПаргӀато хир хир ю суна. Ша санна болуш кегийчу нахаца. Цаьрца са къерна йо. Маьркаш малхбуза, малх бузенга хьаластийтина, дӀагӀур ву ша шица». ТӀаккха аьлла йоӀа: «Хьайн делахь, хӀинца ма вахьара хьо». Ой, и бохург хӀун ду? Ша тӀевеанарг воккха стаг ву, шен ден доттагӀа ву, цуьнан Ӏадика а йина араваьлла ву ша. ХӀинца ян-ян хьо хьалха дӀа а хӀоьттина, ахь хӀун динарг аьллера бохуш, со сацавезаш ву хьо. Хьо тӀаьхьа хила болуш болу хьан кегий нах, Ӏенех, минех, минех уьш хир бу хьуна. Оцу меттигехь цаьрца хьайн са къоьрш я. АхӀа, и ма дийцахьара. Хьалха санна йоцуш мел а эхь хеташ яра и аьлла тӀаккха. Шайн и дуьйцучу заманчохь шица. Цо и хьанна дийцина? Цо и дийцина шен кӀант вуй, цуьнан доттагӀчунна дуьйцуш хилла хи. Цо и говр цхьа дика лелош, и герз цӀена а лелош, тӀаккха хьуьнар оцу говрца доккхуш волуш волу дела. Йо. АхӀа, делахь хьайта оцу юьрта а гӀой, кханусархьа юкъа вахахьара хьо. Ша хӀокху меттиге сиъ ярам бен, оцу сиъ ярамехь са а къоьрш Ӏийр дара вай, Ӏалиной ва дада я. Шенаг дийцина тӀаккха йо. И дийцича йо, еанах, веана яра. Ван вен цигахь сиъ ярамехь Ӏийна йо. Ӏуьйранна кхин шен ден доттагӀчунна гуш ца волуш дӀавахана. ТӀаккха: «И йоӀ ялийний ахьа?» — аьлла хаьттина. «Стенга яхара и йоӀ, кхечуьнга яхара, стенга яхара?» ТӀаккха и хӀокхуьнан хӀусамнана хилла, теша хьалха а хиъна, сискал йоттуш Ӏаш Ӏуьйранна. Ахара кӀалдаьттий сискал. И Ӏаш ерг ю-кх аьлла. Иштта оцу ши дегӀ схьа долуш шу ду. ТӀаккха и йиш хьалхе яла а елла, дакий жима хилла, юха и ша волуш дӀа а вигина йоккхо шеца. Шеца лелийна и дакий, хӀинца оха фамили лелош волу Дакаев боху. Цуьнан йишин кӀант хилла-кх и, хиллий? Цуьнан йишин кӀант ву и. Юха и велча лийча а цо вина, тӀаккха ахьа ма лийчаве, хьуна бехке Ӏалла ван дера. Ша шена жима волуш дуьйна дӀа ша лелийна ву яра цӀан а веш, вила а вуьлуш, лийча а веш. Тахана тхойшинна юкъахь хӀумма а дац цара. Иштта шица. ТӀаккха Сади кӀант хилла хӀара. Мила вара яра? Хьаси. Хьаса. ТӀаккха оцу Даки кӀант вара Мохьадди бохуш. Эцциге дехьа Ӏаш вара и. Эцциге тӀехьа кертахь Ӏаш Мохьмад бохург вара, и тхан деда вара, важа тхан деден ваша вара. И Хьаси, и хӀара Мохьадди ши маьхча вара. ХӀетте? ТӀаккха хӀара тхан дай, Джунидди, хӀара Тутуй, Тутуй. Уьш бара. Усами. Усами, уьш йовхарш эр ду царех, нохчийн маттахь аьлча. Мохчий бац, йовхарш олу. Четвёртое поколение. ТӀаккха хӀинца вай Шайхадди тхо муха эр ду, юкъ-юкъарш эр ду. Иштта и гергара нах ду, тахана дуьххьара даьхкина ду шу, со волчу хьошалгӀа. Шайхадди сакъера вара, цуьнан а ца хилла сакъера вара, и волчу са а ца нисделла, дика вон хилча эццигехь гечго, тӀаккха Руслан бохуш волуш волу кӀант эцциге цхьацца нах тезетахь, тӀенисвелча, йиго иштта гергарло долуш. Гергара нах ду-кх вай. И Сади бен кхин доьзалхо хиллий ши де? Хьайн? Ши де. Ши де? И Сади бен. Хилла дера цуьнан. Шиъ-кхоъ доьзалхо хилча тера ду цуьнан хӀинца. Церан и генаш дуй дӀасадоьлхуш долу. Уьш мичахь хедда, муха хӀун ду и ца хаьа суна. Или вайн тӀом баьлча, оцу меттигехь хила а тарлур ду. Иза цхьа Садах чӀир хьаьрчийна уьш дӀабахана мур и буьйцуш хезий хьуна? Цхьа чӀинхойх стаг хьаьрчина, герз духкуш туька хилла боху, ши дина Садин центрехь Ӏийна оха тхо. Юьртахь. Центре амбулатори дуьххьал хилла меттиг яра. Гихта, амбулатори, больница. Маьжган лаьттара меттиг дуьххьал яра. Больница лаьттара цига хьалха. И больница йилле хьалха школа ю аьлла йина яра, и совет Ӏадбина цунах. Цу меттехь вай Ӏийна меттиг ю и хьалха. Цу меттехь цӀенош дара, юха цигахь туьканаш ю бахара хьалха некъаца. Иштта хьайоьжу дечка станиш олу иза гӀазкхаша. Оцу Садас шен кӀантана цу хенахь нохчийн тапча олу, цунах биъ патарм буьллуш. Тапча шен кӀан ен бахара шен кӀантана. Ткъа оцу кӀанта доттагӀа ву бахара чӀинхоша, хилла дийхьара Косинер олу царех. Кавказский перекрёсток ю цигахь Ӏаш. Оцу Косинера церан дех хилла цуьнан гергара стаг. Шен дас шена эцна тапча гайта хьуна аьлла, цо валийна и. Валийча, и тапча цо гайтина, иштта дӀа а ерзийна, кхоьссина цара и. И кхоьссинчунна и дендаг дӀа а яхана, цхьанна кхета а кхетта, харцахьа яа, и хӀокхуьнан доттагӀчун цӀа пӀелгах кхетта. Цунах и кхетта цара, цул тӀаьхьа юха и чов я цӀанйина а ца хаьа, цунах дӀовш даьлла, цунна валар хилла. Юха цхьа Делан мостагӀий юкъа а хьаьвзина, цара цунах питана а дина, и хуьттаренна дина хӀума дац, гамонна дина хӀума дац, цхьа шиъ ши доттагӀа ву, делахь хӀорш болчохь хилла и, вай долчохь хилла и, кхетта герз ду, кхуьнан кара а кхетта. ТӀаккха ха тӀе хилла кхин, муха делахь. Оцу юкъа и муха маслаӀат ца хуьлуш, цу юьртара дӀадаха деза-кх. Цу хенахь Варандошха волуш вара, маьждиг диллинчун цӀе хӀун яра? Дойтмирз-Хьаьжа. Дойтмирз-Хьаьжа боху, цхьа чӀогӀа таро йолуш стаг вара цу юьртахь Ӏаш. ТӀехьа доккха маьждиг цо дайтина ду. Цуьнан и бу бахара цу хенахь, и меттигаш эца таро йолуш. Цунна и меттигаш, туьканаш, ша цу чохь мел ду товар шайга дӀа а доьхкина, И ахь буьйцуш болу техкистера гергара нах буй? ХӀокху юьртара болчу нахаца ларамана бӀаьрг хьалха дӀадовла аьлла. Техкисте дӀадахана бахара. Ши зуда а эцна дӀавахана, ши зуда а эцна дӀавахана, доьзал, сада дӀавахана. Цигахь цхьа зама яьккхина цо, и чӀинхойх болу нах, уьш сагӀа доьгӀу хатӀ а доьгӀна, тӀаьхьабаьхкина цига. И меттиг хӀума дича ца дуьтуш, тӀаьхьабаьхкина уьш цигахь буй хи, цигара кхин а дӀабахана уьш. Алде а Ӏийна олура, БогӀан-Юрта а Ӏийна олура, Синреча а Ӏийна олура. Оцу наха уьш гуш болчу метте лахьа хӀумаш тӀе юьртий дӀабоьлхуш. Цара бӀаьргахь цара долчу гӀиллакхана дуй. 11 шо дара и. Дика лелла иза. Уьш нах тӀаьхьа оьхуш, уьш тӀаьхьа дӀабоьлхуш, дӀа а оьхуш, 11 шарахь цу юкъе маслаӀат ца хуьлуш. Юха цхьа 11 шо даьллачул тӀаьхьа цхьа дика нах юкъа а хьовсана. Хуьттаренна дина хӀума дац, гамонна дина хӀума дац, цу наха шуьца гӀиллакх луш бӀаьрг хьалха дӀа а бевлла, кхидерг ду аьлла, хӀинца маслаӀат дан деза аьлла, и гӀуллакх доцург дуьйцург велла дӀаваьллехь, я юкъе дӀаваьллехь, цхьа маслаӀат хилла цунах. Уьш тӀебуьтучу хенахь, боккха бугӀа юй, бугӀа, дӀатосуш йолу, и ю бах яккхий маӀаш йолуш. Оцу маӀаш гондахь даре хьарчийна. Даре деза ду бахара. Цу заман чохь иштта и деш хилла. И бугӀа. ЦӀен даре хьарчош хилла. Туькан чохь духкуш долу тапаш дареш хуьлу бахара. И дареш хьарчале маӀаш гондахь. Саца шен коьртах хи мажагӀа куьг ца тухуш, и коьрта яхъелла меженаш ши, маш юй, чӀабелла яхъелла бахара. Цу дийнахь цуьнан корта дӀа а бохуш, и тӀе а вуьтуш. Оцу метте вахьа йиш ца хилла, делахь царна юкъахь хӀетта тӀай дацара боху, деда вала деца дина ду, и юрт центре тӀай дуй. Оцу хилла дийа болу. Уьш лаш йолчче вахийна бах. Ӏад Ӏе аьлла, аьлла цуьнга шен меттехь. Шен меттехь Ӏад Ӏе аьлла. Цхьаьна бажа бохуш, гӀиллакхехь дац аьлла, вахьаваьлла. Дац аьлла, некъал хаза охьадогӀу доккха догӀу бахара гих. Даккхий хилла. Шуьйра догӀуш меттехь бен, говра бен дийа ца бара. Дийа а болу, лахьа а болу, бӀаьрг царна уьш лелаш меттехь, вала дӀавуьйш но гена ге болу, охьа болу, цигахь охьаховшам бахара. Цу наха хӀинца хӀокху замане долу тӀаьхьа тӀаьхьенна ца йогӀу забарш ма е, я ловзаргахь цхьа ца йогӀу забарш хуьлий еш, имам ма е, хӀинца оцу дойнах хӀинца гергарло хилла. ХӀокху замане болу хӀинца церан саг велча, церан кертахь мел долу цӀенош вай кертаза зуй дӀа а боьлхуш, белхий бечарна хьагӀ а хьокхуш иштта Казахстане цӀа даьхкича. И гергара нах хилла, уьш хьа а бохуш, вай дӀа а доьлхуш, иштта цу тхо гӀоле а даьллина, иштта хьадогӀуш ду и гергарло.